দেখুন, এখানে কতগুলি বিষয় আমার কাছে একটু মনে হয় যেন এই যে, মানে, রিফিউজি থাকলে কিছু লোকের বোধহয় একটু লাভই হয়, সেটাকেই যতটা বেশি তারা দেখে ততটা হয়তো তাদের প্রত্যাবাসনের দিকে দেখে না। অনেক প্রস্তাব আমরা পাই যে রোহিঙ্গারা এখানে আছে, তার জন্য এটা করা হোক, ওটা করা হোক। সাথে সাথে আমরা বলি যে ঠিক আছে, এই কাজগুলো আপনারা করেন, মিয়ানমারে করেন, করে এদেরকে নিয়ে যান, আমার এখানে করার তো দরকার নেই। আমরা এখানে যেটুকু করার আমরা করি। যখন প্রথম রোহিঙ্গারা আসলো, তখন প্রথম কয়েক মাস তো আমরা নিজেদের অর্থ দিয়ে চালালাম। তারপরে আস্তে আস্তে আন্তর্জাতিক সংস্থারা এসছে। তার আগে পর্যন্ত তাদের খাওয়ানো, পড়ানো, সব চিকিৎসা দেওয়া, 40,000 প্রেগনেন্ট ওম্যান ছিল, তাদের ডেলিভারি করানো থেকে শুরু করে সব কাজই তো আমরাই করেছি। একটা দুটো করে দেশ আস্তে আস্তে এসছে বা সংস্থা এসছে। তা আমাদের কাছে যখনই আন্তর্জাতিক সংস্থা কোনো, মানে, ওরকম দাবি করে বা বলে, আমি সোজা বলে দিই, যান মিয়ানমারে, ওখানে ঘর করেন, ওখানে স্কুল করেন, ওখানে হাসপাতাল করেন, ওদের থাকার জায়গা করেন, আমার এখানে করা লাগবে না। আর আমার এখানে যেটা করার সেটা তো আমি করে দিয়েছি, সেখানে যান, কিন্তু সেটা করা লাগবে না। তো মনে হয় যেন এটাও তো আসলে যেটা আমার একটা ধারণা যে সব কিছুতেই যেন একটা ব্যবসা। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ó hoillar bútor bañdí raikkúm tuáñre. Ó hoillar bútor bañdí raikkúm tuáñre, añáre no nahé re. Hoillar bútor bañdí raikkúm tuáñre. Zará hámbiliya tumbilu, eé? Zará ulfatari bot nozore soór, zará gail dór, zará sodor bodor hotá hoór, hítararé ekkán hotá hoói. Mere bái lok, ó mor decóitta báiyain ókkol, dinot mazé sópponot dekón golot, din mein sapna dekhna bhul jao beta. Mere baat kehna maan lo, din mein sapna dekhna bhul jao. Zará gail dór, gali guluc gorór, ar zará uldha sure kutualoré dhakór. Óine, añárar óiye ki hók sóiyi, sótol hók zodi dhabol goríyoré estemal gorá foré, yían añára hoóide hotá, aññí nize baze hoóide. Toi héçe zodi opinion or mazé honókiye zodi hoó, íte uite, híte íte en hoó, aññí taráre hoitó saidde ki, dinot mazé sóppon sóiyi noó. Dinot mazé sópponot deká félai do. Sobse te yián betar óibo de. Agar zindigi jina chate ho, zodi se umor asé de yían basaibólla, umor hían haçaibólla, híanor mazé cúndor gorí zindigi goríbolla zodi kucíc goródde óile, mani soódde óile, tóile bekkún somajoré sóiyi goríyoré, somajoré muúmikká loizai, bekkún fóñti jina bhi ek saath aur marna bhi ek saath bhai. Rohingya beggúnor ze hál, añáro e hál. Aññí yó tuáñrar fóti, tuáñró añár fóti. Héndilla gorí zai faródde óile, tóile beggúnolla bála óit fare de. Ek ek zone ek ek dóilla buzát. Aró zodi héçe tin foijja mikká, dui foijjar baade yíanoré tin foijja hoó diri Rohingya hotár mazé. Hétokkónot uggúa gúnza añára de héçe. Hétonot gúnzaiyóre zodi sópponot dekódde óile furafuri golot. Din mein sapna hi galat hai aur dekhna bhi mat. Bhul jao ye sab. Aijja Bangladecór prodán montri Cék Hasina sáheba duniyar mitinottu aiccé, decót mazé uggúa Independent News buli hoiyóre uggúa news asé, ar news asé de hono hoór aró oinno oinno telibicónottu aiccé. Toi héçe ítara ki goré de, suala sali goré de, decór baire etodin gili ki goillí, Rohingyalla ki goijjós, decóttalla. সেই অবস্থা এখন হয়ে গেছে এবং ভূমিধস হচ্ছে, নানা রকম ইয়ে হচ্ছে। আর সবথেকে বড় কথা যে এখানে নানা ধরনের অসঙ্গতি কাজ চলছে, কিছু সন্ত্রাসী কাজ, নারী পাচার, শিশু পাচার থেকে শুরু করে, আর সবথেকে বড় ড্রাগ, এই ড্রাগ পাচারের সঙ্গে জড়িত হয়ে পড়ছে এরা, যেটা আমাদের জন্য সবথেকে আশঙ্কাজনক। আমরা তো প্রাণপণ চেষ্টা করে যাচ্ছি, তারপরেও তো থামানো যাচ্ছে না। এবং এরা, এদের ভিতরে অনেকেই এই ধরনের কাজ করে যাচ্ছে। সেটা আমরা আন্তর্জাতিক সম্প্রদায়কে বলেছি যে এই সমস্যা হচ্ছে এবং আরও হবে যদি এদেরকে ফেরত না দেওয়া হয়। আমরা বলে যাচ্ছি, সাড়া পাচ্ছি, কিন্তু খুব বেশি কার্যকর দেখা যাচ্ছে না তাদের। মানে, আমাদের মনে হয় যেন রিফিউজি পালতে পারলে এই পালাটাই হচ্ছে একটা ব্যবসা। I'm very sorry to say. Ki hoiyós no hoós, iín tin ekka hoó deri. Te héndilla uggwá mitinot mazé hoódde, Rohingya, Rohingya buli no, córnarti hoóde iín falon, rifuji falon, ibá uggwá bizines. Kissú kissú maincólla buliyóre ibá uggwá bizines dhoóñr. Ar tará dhoóñr dhoóñr dai dhoóñr dec ókkol loiyóre ibáye hoódde aññí hotá hoiyí millí, bout maincór loi millí, tará Bangladecór mazé añára tor rifuji kemot eén gorí diyum, oón gorí diyum, eén gorí diyum. Toi ibáye hoódde, Bangladecór prodán montriye hoódde, añár decót no goris, añára gorí farir éçe. Tui hí Myanmarot zaiyóre gorgói Bormat, Rohingya loi zagói. Tui hín Myanmarot zaiyóre gorgói, bidiyo muúntu deikkó de yían ere, Bormat zaiyóre gorgói, Rohingya loi zagói. Bas, yían añáre esani gor. Hone hoódde Bangladecór prodán montri. Zodi no loi zagói de óile, yáte aijjó Mohibullah sáb ezzon. Ezzonolla íte mater, uite mater, íte mater, íte mater, endilla aró beci óit fare en hoódde. फिर भी हम बोलते हैं यार, दिन में सपना देखना भूल जाओ। Aijjó de Mohibullah sáb ezzon, Allaye rahmot gorók, íbar guná hátare maf gorí douk. Te hoódde ki, endilla aró beci óit fare sáb mottí. Kiyólla? Maiyafuain besa, besa kina héçe. Fuain besa kina héçe, gaza besa kina héçe, nica besa kina héçe, duniyar burai besa kina beggín héçe. Tarare ekká beci mana goríyo no fari, tarare ekká goríyore dobonó gorí no fari. Ene, to héndilla. To étalla hoóidde ki aijjó de Bangladecór prodán montri hoódde, aijjó de Mohibullah sáb ezzon. Tuáñra zodi hítarare decót no loi zogói de óile, tarare Bormat foóñsai no do de óile, aró beci óit fare. Aró beci óit fare. Toi, étalla hoóidde ki, onora zara ek guilla, dui guilla, endilla, zar mone zendilla mone hoó endilla buzór, somaj sára manúic eriya, motolob zara asé, somajor baáre táke, zarattú somaj nai, nizore nize elóm ola buli buze, tare tar farar gór zamai azadi íte udda no gone. Tóile héen téen hodún manúic ziín asé, ítara buzó yían, decóitta bekkíne zikká za, ze hálotot zikká za, híkka zaiyóre, híkka gorí zoon. Tuñí ezzon háillaga síra óiyoré no zoon, yíane sobse betar. Ezzon háillaga duniya yíanor mazé basitá ki goríba, tuáñr fóti tuáñr koum nái de óile. Hotá hál óiba. Étallai decóitta thíyariyó basó, tuñíyo tarár fóti basibólla kucíc goró, moza aibó. Dinot mazé cópponot no foijjó. Toi yar bade zaiyóre ehón aiyó, añár decóitta bái beradar ókkol zará asó, tará mone hoó de, hétokkónot, zattú zaré mone hoó, zetokkónot mone hoó, hétokkónot héndilla hotá hodún lamai dór, fúner kiyé, hoór kiyé, gorér kiyé, am tam. Ar kissúye dhak mari mari manúic kaçá mara baiyé buli hoór age, ya ítarar uldha hoór, hoóde tui maijjós de, maijjós de, te maijjós de, tui zodi 2.5 bosór thiya taré order di diyóre mara baiyós, en hoódde óile tui zodi ya no maros, na, aññí zodi ítarare hóraf gorí en hoiyóre zodi maincór fóti zodi miçár thangi maci ar dódde óile, miçár thangi ci ar dódde óile, tóile buzá no zar ya dui fotori diyan. Héndilla manúicor hotá fúni seder beder gorí duñri faida nái. Foriyar solla bad, nizor solla bad. Rohingya zará zeddúrot asó, bekkíne miliyóre basi táibolla kucíc gorón, yián óilde ki sobse beggínor ham. Dhor hóde cis ziyán asé, dhor hóde cis ziyán asé, híyan úda duk de de. Bórusa, bórusa hóde cis ziyán asé, dhor hóde yíane duk diyat táibo, yían dhor, tuñí dhoraiyó tuáñre duk diyat táibo. Bórusa ziyán asé, yiáne cúk de de. Acá goró. Gom óibolla kucíc goró ar acá goró. Kiyá? Añáttu ekkán dec asé. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró hoóidde, añáttu ekkán dec asé, añáttu hodún maa baf asé, añáttu hodún decóitta farailla bái beradar asé, añár ekkán gór asé, fara asé, beggún asé. Toi híin faiyúm, híin loiyúm, híinor uore zaiyóre bocobac goríyum, en hoi acá goró. Uán nogoró, honnán dhor. Dhor hoóde yíane 24 gónta duk de de, kessú gorí nofaré. Yar baade no hoitó saidde ki, dinot mazé zará cópponot dekór, dinot mazé zará cópponot dekór, dinor cóppon misá, tuñí híinoré foórai felo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.